Di sabuah tikungan tarjadilah suatu kecelakaan, di mano korban sadang dikaliliangi banyak urang. Jadi, adolah seorang wartawan yang ingin meliput berita terbaru ko, ingin menerobos sampai ka lokasi korban barado. Jadi, karano ndak bisa, urang banyak, timbullah ide cemerlang dari wartawan tadi. Ha, dikeceklah kalau inyo kakak kanduang dari korban. "Tolong minggir, Bapak Ibu. Uda-uda, uni-uni ke tapi dulu. Ambo kakak kanduang dari korban." Oh, mandanga model itu, mancaliak urang sadonyo ka wartawan, diagiahlah nyo lalu sampai ka tampek korban. Ternyato sampai di tampek korban, dicaliak korban ko ndak manyawo lai doh. Jo ati malu, wartawan ko tapaso lari sajo lai, karano lah mati anjiang yang talantak. Oh.